Mpumi cia Infotrak iria kuuma muthenya jwa oro, kaunti ya Murang'a niyo yatongeretie kiri mantu jaingi uriti ngugi. Kaunti ya Meru iri namba 35 Kenya, nayo kaunti muturi ya Tharaka Nithi iri namba 13. Kiuria kiria kinene nende kiri atiri, ni bibi kaunti ingi ikubwithia kaunti ya Meru itikubwithia? Siasa ni cionekete ukunika itu ria Meru. Ngucanio cia atongeria ikioneka kuritia witi na mbere na bwetera nende ni kwona kethira Meru ikethira icokia nkuma yayo iria itwirie. Phineas Imana aina rwono ruru rwa siasa. Kambuni ya kubwithia uthuthuria ya Infotrak nirukiritie riboti ya kwonania uriti ngugi bwa atongeria mwanya mwanya, baria abunge, abunge bekuru, senators na kinya uriti ngugi bwa magavana ndene ya kaunti mwanya mwanya. Kuringana na kambuni ii, nitariritie ni itherekele kia mantu mwanya mwanya mbere ya kumenya uriti ngugi bwa muntu, aria ni amwe na utumiri bwa mbecha cia mwingi, kwingia mawirane ya kampeni, na kinya kethira mutongeria uu nethaira akiaria na kuthetera antu bararwamirite. Kiri abunge, kaunti ya Meru itithirite ikioneka kuthara, aria mubunge wa akui buru ni Rahim Daud, uria ndene ya nthiguru ya Kenya ayukitie namba 76, akathiatwa ni Shadrack Mwiti, uria ayukitie namba 92, wa bathatu ari John Paul Mwirigi, uria ndene ya nthiguru ya Kenya ayukitie kanya ka 102. Kiriti kia seneta, kaunti ya Meru na kinya kaunti ya Tharaka Nithi itionekete kuikia iti bia uru, aria kii kia mubunge wekuru, kaunti ya Tharaka Nithi nionanitie kuikia namba 8. Tukinaina ma nende kiri uriti ngugi bwa makaunti, kaunti ya Meru yoneka kuthikirwa muno, aria nende kiri kaunti cionthe 48, kaunti ya Meru yithirite ikiukakia kanya ka 35. Kaunti ya Tharaka Nithi ethira igichomakia na kuikia kanya ka 13, ori kaunti ya Isiolo yayukitie kanya ka 43. Kaunti ya Murang'a iria itongeretwe ni Irungu Kang'ata yonania kuthara bunene, Gladys Wanga akitethia kaunti ya Homa Bay kinya yo kwonania uchamba bunene. Na kiuria kiria kirio, ni mbibi biongwa kaunti ici ithirite ikibuthakia iria kitikubwithua ni kaunti ingi? Ngerekano, kaunti ya Murang'a, kuringana na rwaria rwa Weru TV yari naruo mberene na ngavana Irungu Kang'ata, nethirite aitarakia mantu mwanya mwanya yara kwombika niyo yotethetie kaunti ikethira ikionanakia kuthara bunene. Bumwe ni kwaraniria na nkwatanira na MCAs, untu butetheretie kaunti ikebuka ndwa kirithano itina itumi. Mafikira yetu ni kuongea. Naam. Na kila kabla tufanye chochote, tunakaa chini, tunakuwa na mazungumzo. Ndio. So, kila wakati tunawaita MCA, pakiona iko kitu inaenda njia fulani, tunakuwa na mazungumzo. Na kila mtu afurahie, na aweze kupata kitu mzuri. Hiyo ndio mafikira yetu. No uri ngerekano, kaunti ya Meru ina arimi ba iria, mayani, kaua na kinya miraa, batithirite bakioneka kuretwa amwe na kutetheerua kiri ukura kwa urimi buu, ikiringanithua na kaunti ya Murang'a, aria Irungu Kang'ata ethirite aitarakia kugwatanira kwoo na arimi ba iria, ubatethia kiri ukura kwoo. Ukiwa mkulima wa maembe ama wa maziwa hapa Murang'a, tunakupatia kadi ambayo imewekwa pesa takriban 2400. Ukienda kwa duka, ukipatiana hiyo kadi, unapewa chakula cha ng'ombe bure. Nori kaunti mwanya mwanya irio ya Meru ithirite ina Meru Youth Service, Irungu Kang'ata wa kaunti ya Murang'a, na utariria mwanya jwawe na kaunti iu ingi, arauite ni baikakia nthuki mbithi ba ndene ya cukuru cia ubundi na utea, indi batithera bakirara kenda kunyia utumiri bwa mbecha. Irungu na wita na mbere na utariria bungi buria bethera bakibuthakia ni ati aritwa baa bathiria thukuru ni bethera bai baya kigina kia kwambiriria ngugi ciao bubongwa. After 2 months, ndio sasa tunawapeleka polytechnic za county. Pia huko hawalali. Ni kwenda tu, unasoma, unaenda nyumbani. Then after 3 months, tunakulipia examination inaitwa ya NITA. After examination ya NITA, unaenda nyumbani, unagojea examination itoke. Ikitoka, tunakupatia 15,000, uweke biashara yako. Alafu tunakupatia tax exemption ya mwaka mmoja, county haitakulipisha single business permit, mwenye anataka kuweka biashara. Na kenda kutikethire kwina utumiri bubui bwa mbecha, irongo na utariria utumiri bwa utia bwa kinindi, aria baumba kwithira bakithiataira kinya mbecha iana ikwithira ikioneka kuuma ki macibitari. Ni watu wangapi wako hospitalini? Wameenda huko juu ya disease ngapi? On daily basis? Yes, you can see. Kama pale, si unaona ni 6543? Hao ndio wako kwa hospitali zetu. Hizi ni zile disease zimewapeleka. Hii ni pesa yenye tumepata. Ni bethirite bakithoma kuuma kiri kaunti ingi na kumenya imbi baumbikia kwithira bakibuthakia kenda utetheria kaunti iu ya Murang'a ukura. Idea mzuri lazima unaitafuta mahali popote. Nikupe mfano, kama hii maneno ya revenue, tulienda Kirinyaga na tukaenda Laikipia, juu tuliona ni kaunti ambazo ziko juu zaidi mambo ya kuchukua own source revenue. Tukatoa idea hapo. Hii maneno ya ECD kurenovate, tulitoa hiyo idea Kwale, haswa wakati wa muhula wa Bwana Mvurya, nikiwa senator. Hii idea ya county kuweka rami nilitoa Kakamega wakati wa Gavana Oparanya. Basi, mtu anatafuta idea mahali popote kwa kaunti zingine. Gukarikanwa kaunti ya Meru, kaitene ka wathani bwa Kiraitu Murungi ni ari nindi na gikundi kia utetheria ukura kwa kaunti na umitithia na mbere, kiria kiaire na Vision 2040, untu buria Irungu Kang'ata atariritie ni untu abuthitie ndene ya kaunti ikie na bwamitethia bunene. Kila county iwe na an economic and budget advisory council. Pili, sisi tunaamini ya kwamba hatuna wisdom yote hii dunia. Hapana. Venye nilikuelezea, kidole kimoja hakiui chawa. Basi na kuishi kwingi, kuona mengi. Basi hawa wazee wa Murang'a wamefanya kazi kubwa sana hii dunia. Wametengeneza benki kama Equity, ya, wametengeneza insurance companies kama Britam. Na hiyo wisdom yao, basi mimi kama governor nikafikiria, wacha nichukue tu kasehemu kidogo. Ndene ya kaunti ya Homa Bay, ukulukira kinya mitandao ya kinendi, ngavana wa kaunti iu Gladys Wanga nonekete kutariria kureta mwonjorithia, ukarania nthi na kwarania nabo ya untu bumwe butethetie kaunti iu gukura na njira ya ukucheria onjorithia. We spoke about the possibility of revival of fish processing in Homa Bay County because that is a big employer for the people of Homa Bay. Rwanyi rugima ni rungi rwonekete kugwatirwa bunene ndene ya kaunti iu, untu bumitethetie kugwata namba 2 ndene ya kaunti iria itongeretie nthigurune ya Kenya. Kauntine muturi ya Tharaka Nithi, Njuki nonanitie kwithira nindi akithiatira kwa kwi mirandi mwanya mwanya. Araruarua nindi aumbite kwithira icemanakia na Minister Davis Chirchir, amwe na kinya Minister wa kigina, kenda kuthiatira mirandi iria ithirite ikirwama ndene ya kaunti iu. Ti nkanja, ya nindi ni amwe ya mendekithia yaria magavana mwanya mwanya bethirite baitumaira, na yangi nkabo yaria bambikia utumira nyumene, kenda utiira kaunti cio ni igwita na mbere na kuthara. Phineas Imana, Ngaru ya Siasa kiri Ndeto cia Weru.